Bydd y fideo hwn yn rhoi rhai awgrymiadau i chi a all helpu os ydych chi'n cael trafferth codi yn y bore. Cyn gyntedd ag y bydd eich larwm yn canu, ewch allan o'r gwely ac agorwch eich llenni. Golau dydd yw'r elfen bwysicaf ar gyfer gosod cloc ein corff mewnol ac mae golau bore yn allweddol. Bydd golau'r bore yn helpu i atal cynhyrchu'r hormon cysgu, melatonin, felly agorwch eich llenni neu hyd yn oed fynd am dro bach. Yna, bydd cloc mewnol eich ymenydd yn annog cynhyrchu melatonin tua 40 o oriau yn ddiweddarach, yn barod ar gyfer pan fydd angen i chi fynd i gysgu eto. Mae golau dydd hefyd yn annog cynhyrchu cortisol, eich helpu i ddechrau arni. Os hoffech chi ddechrau codi'n gynt, ewch i'r gwely 15 munud yn gynharach dros nifer o ddyddiau. Bydd hyn yn ffordd well o addasu cloc eich corff yn raddol i batrwm gwahanol. Peidiwch â diffodd eich larwm a chysgu mewn yn hirach. Mae hwn yn awgrym holl bwysig. Mae'n demtasiwn mawr os ydym wedi bod yn effro'n y nos i ddiffodd ein larwm fel y gallwn gael mwy o gwsg. Fodd bynnag, bydd gwneud hyn yn amharu ar gloc eich corff a bydd yn eich gwneud yn llai tebygol o gysgu'n dda yn noson ganlynol. Mae'n llawer gwell codi a theimlo'n flinedig y diwrnod hwnnw nag amharu ar eich patrwm cysgu. Rhowch gynnig ar apiau fel Alarmi neu Alarmon sydd â ffyrdd dyfeisgar eich codi yn y bore. Gwnewch eich gwely. Mae hyn yn arwydd enfawr eich ymenydd bod yn noson drosodd. Peidiwch â mynd yn ôl eich gwely tan amser gwely. Rydym ni'n gwerthfawrogi bod hyn yn anodd yn eich ystafelloedd myfyrwyr. Gallwch eistedd ar eich gwely fel soffa, ond peidiwch â gorwedd arno yn ystod y dydd. Gwylwch y fideo nesaf yn y gyfres cwsg, sy'n rhoi awgrymiadau ar beth i'w wneud cyn i chi fynd i'r gwely.